Enu bari ne laban. Akkami dhufte? Maal beekare? Maal beekan kamaali dubbadhu. Isi haduga hay. Akkami dhufte akkami mana keessee? Eestu tuuti kishina. Dhugaa barbaada. Jaarsa keetti fideenatti keenya isaanii yoo beekuu barbaada. Isa hojii qaabu. Maqaa isaan balleessi. Zorbay. Maqaa isaan balleessi. Maqaa isaan balleessi. Isa hojii qaabu. Maqaa Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoonni keenya akka jirta akkam jirtan jirtu akka jirtan nagaaf kabajaan keenya simbira jiran sun jecha egaa akkuma beektan liilliin amma kunoo saanii fiddina fakkaate buniin immoo idillee ka mana hin bulchine akkasitti qaaqaa bulte waan ta'eef akka kabajamtoota daawwattoonni keenya isin immoo tiyyu saanii kana amma kunoo sii fiddi jedheeni ganama walii qaxarree jirra ulama keenya fuuldura dhufneetiin amma biratti dhadhooyna buniin gadi yoo baate liilliidhaan akka wal ta'anii fi wal lolanii hin beekne kabajamtoota daawwattoonni keenya isin immoo tiyyu meedii lima saanii qabatee dhufte maal? Kino si himeeraan. Isin barkalariin akkana fakkaata akka tibiddi mutu boora barka. Homaa gochuun danda'u dhabee ati na iiteennaan kana siif qabee dhufeef. Yoon barbaanne qabadhee deebi'an kanallee. Min? Yoon barbaanne kanallee nan bisadhaa bakka homaa gochuun danda'u. Awwaat dubbii hiika dubbii hidhuuf hin deemini dubbii hiika. Hayi dubbii hidhaan jiru. Ani haa ta'u jedhee akka keessan hin barbaadu jedhee guyyaa duraallee ufumaa keessan hin taane qaatte. Anam waa takka dhageeffadhatti. An keessa hin jiru. Yoo dhufte isiin wal lolte. An dhaabadheetu misillaala. Ara tayo she. Eega. Amma yoo moo si amansiisuu dandeenyan rakkoon qabu yaama. Kanaaf yoo saaniin jiraatti moo saanii fidi. Oshee siin jedheera barkaleelle sitti meera. Sahaanichi sun hin cabeera. Saanii cabaa walii guura siif dolla maal naa godhaan an jette. Amma isin haadhuutti taa'etti. So haadhuutti timnaa waan taraddoo barbaadetti timnaa taraddoo jette moo taadhiistu. Yoo isin dhufte moo waan barbaadu jette moo qabadhee jechuun qabdi yoo isin dhufte moo akka dingata mana seenee fuudhee jettaa malee. No hin jedhu waan akkasii. Egaa akka jechuu qabda. Hin jedhu. Akkamitti hin jedhu. Maaf jedhare mana seenee jechuu qabda. Ani manaa miti akka seenee fuudhe. Situ saambusaadhaan fidee kennaa naa kenne. Ara akkasiin qaaqanii. Amma isin bara amala isii waan amala isii sirriitti waan gadi fageenya hin beekne. Isheen qoosaa jirtaati. Amma mu jirtu bakka itti himtaa waan jettaa. Ani waan jedhuun dhuftu waan jedhuun. Akka kabajamtoota daawwattoonni keenya ani mootiyyuu anama keessa hin jiru dhugama dubbachuudhaaf yeroo lolan illee yoo ka wal lolan ta'e yoo isin saanii sana eessu gooti saanii sana maan fidin jetteen ani waan ka jibbadhu waan biraati isin immoo waan jettee firraa amansiiftun hin beeku ani akkana jedhillee jennaan isi didaa jira mala uumee fi alama fakkeenyaaf bunni dhiifama saan akka dingata anaa miti ijoollee warra na biratti sooma hiikaniit lafaan dhohite cabsitee ansaanii sayyoo barbaadillee sii bitaa garuu atti dhiifama guddaan irraa ta'e yoo jettiin maal si qaba dingata immoo fuudhee isheen immoo carraa ta'e wajjin na qabnaan immoo tuyyuu akka isaa ta'e ani amma saamusaa kana fudhadhee immoo deebisuu irraa ati immoo akka namaa ani saanii ati kennaa wayii naa kennitee fakkeessee natti kennee garuu dhiifama bunii hin jettu reetti. Oshii ilaal bakkee kanatti fuudhee jettu saani bakkee isaanii balleessaa qabda. Garuu bakkee anatu ishitu fuudhe jettu sani balleessaa qabda garuu bunii dhiifama saanii kee dingata natu cabse jechuu san baran jedhaan miknyaatuum saanicha cabsuun balleessaa kiyya waan ta'eef qabeenyi kiyyaa miti no hin jedhuun yoo amanuu baate taadhiistu amantu amante wal fittan kaa maa waliin fedhu balleessaan keeti jidduu kanatti anaaf isiin doonko lolchiisaa arsi uyyu. Maal balleessa qabu? Asuu fuutee sambusaa fudhadhu naan jettee saaniin kennaadha naan erga naan jettee booda amma dammoo situ mana seenee fudhatee kanaan jechuu. Bakka ulaa dhadhoo hin dhiisan. Amma ilaallaa miire. Garuu karaa gabaabsitee soonni waan asin jedhe goote bareeda. Dubbii biraati yaa'ee biraatu kaa bara. Yoo anatti kenne jedhee bara yaa waan bira fakkaate maal irraa qabda dhufaa bara dubbiin saniif sin jedha maal irraa qabda maal walitti dhufeenya keessa maali akkanumaani sadaqaadha jetta ramadaana keessa nama sadaqatuun kam jiru hin fuune yoo jettee wati hin fuune kaa'uun nan fuune oo gabbee walnaati maal taate meet saaniin taragaaggeetillee maa taragaaggamaa wanta ragaaggoofte akkatti hin jirtu maa wanti tasgabbaa'u meet saanii siin jedhaara bara si fideeraadha si fidee akka as fedhi kaa maa inni kun kanaa saanii ki si biteera kanaa saanii ki Yin ka Ramadana ke sijirani yi miraga jedhini taragaagau baradhu mee buni taragaagau baradhu siirata ka taragaagau na barsiisu ana miti na barsiisne suni rakkoo keessanii ka jaarsa keeti yookiin ka seenan galchu saaniin qaxxa wala shanji gabash barbaadu saaniin yaralla saaniin kun kiyyamti mucatti
Hayyee injiru ka baqasu. Maal injire? Incabeera buni. Maal cabse? Cirrash incabe? Maaliif cabse? Dingata na ilaa cabe. Dingata na jala cabe? Iyyaxabku እያለ ሰበረብኝ። ድንገት ነጀላ ጨቤ ቡኒና አመንቴቴቲ ወይስ ፈልገሽ ነው አማራሽ? አይ ቡኒ ፈልጌው ነው እኮ በጣም ያምራል ሳንሽ መውሰድ አማኑ ፊ አማኑ ዳቡ ምርገኬቲ ሱኒ ለቹ በርባዴት ቡኒ ይሆን አንጀቴ ሲቲ ሰደቀሁ እንደንዳቤቴ ሃያ ተረጋጋይ ሲቲ ሰደቀሁ እንደንዳቤቴ ነገሩ ሳኒኬ ሃየ መኪያ አለፉቴቲን ሰከን በይና ላስረዳሽ እኔ በጾማፍ መጨቃጨቅ አልፈልግም። ሳሃኒ ተዋንጅርትኝ ከማና ተዋንጅርትኝ ከሃይ ቲሞዳ ባይ ታጽሙ ጨርስ በይ አሳርቲ ማይሲ ወይ ጋስ ዋንጅሩ ስታይ ወራ ከነ ቀብዳት ሳኒ ሱን አከሚታ ከመነ ከየዱ ሲታዩ እሺ ጋዳበድ ማታሳያት ማይነ ከከነ ጎጎለት ረክነ ቀብዳ ማረግነ ማለት በቃ ዳበድ ኮውሲዲ ቡኒ እሺ ኦሼን ሳኒቻ Fidee kennaadha sambusaa wajjin akeen. Oshee cadhis. Zambal. Dura mee kuna zambal. Oshee cadhis dhugaa himaara. Aha, fidee sambusaa si kenne. Sila wajjin yana jedha jirtanii sila jiru. Cadhi mee mana himaartaa nuun agalee. Fidee si kenne. Sambusaa sadaqaadha. Kennaallee miti. Cadhis. Sirri na isaan jiru sana. Cadhis. Duraan akkana tuffachiistu beekaa. Simi kennaallee miti sambusichi nama lulluuqachiisuuf bahaa tureeyyuu. Bazaan akka dingataa kararra wal agarree. Sambusicha kana nama faxaru fi kennu masjida deemaara. Maal waan jiru naasoo tatu. Zambal sooyye. Oshee sim jedhis jedhee bar. Cadhis namaaf nama duraa wali diidaati diigama. Dibbadhat. Jedheena. Si daawwan hunda kamara koo. Sambusicha dingata akkuma masjida fiduu deemaara. Jedheenaan hayyee fidiyaanuu nama baay'ee amanata asfaxaroodha sambusicha jedhee. Kazaan sambusicha naa kenne saanicha waan jedhan bakka saanicha. Awwaat maal hubachisa akka kolbee siree waan jiru naasoo itu hayi. Oshee maasaati erta moo qaaqabira barbaadde. Hayi ni biraman. Dhugaa jirtu. Dhugaa jiru dubbataara moo qaaqabira barbaadde atillee. Waan kanaare. Saani si kamana seenee. Maasaa jirtanii moo nama lama. Saani si kamana seenee fuudhe. Ani ko mana kana seenee saati kam seena mana kana saati yuun qabu yeroo yuun qabu kamana kana dhufuun si jammar. Hin qabu yeroo. Maa seentee fuutee sammaa akkas jedhu. Ani ko mana bunii dhufee kichinii isii dhufee saanicha fuudhee kazaan fuudhee cabsa sambusaa akkami fudhadhee reeshi. Dhagee. Isii saanii fuutee sambusaa jiqabte kan kana sirri haasaan jirtu warra. Gadumaan baatala bakkuma tanatti bakkuma illee bakki illee bakkuma tanatti. Akkamii dhufte. Eenyu bari nee laaban. Akkamii dhufte. Maal beekara. Maal beekan kamaali dubbadhu. Isii haa dhugaa hayi. Akkamii dhufte akkamii mana keessee. Ateestu tuuti kishina ana fuudhee. Iya kiana dhaabin. Waan dubbatu dubbadhu sirraan. Si eedaa waan hunda kamara na godheeti ati suuta waan mana keessee na dhimbiibda gadi. Isiin gaafatu. Eshi naa miti dhaafita. Ani mana kee akkami seenuu danda'a heennan bichaasi. Hattuun akka seenuu akka akkasii bahatanii. Mana ibseensanni. Hattuu akka seenuu. Ija hanga soo qiddan dhiqattee dhuftamu. Hattuun akka itti feega. Zambal. Ana asitti akkasii hin jenne. Sooyyee. Ramadaan Taam kaltam jedhini. Us. Anaafatti booda qaadna. Walii galteen qabdanii haadha. Haadhi bakka hojii qaadha. Ati dhugaa jiru dubbadhu. Okkoo dhugama himaa bar. Dhugama himaa bar. Dhugaa jiru dubbadhu. Atis immoo dhugaa jiru sittaa himtu. Saani akkamii mana keessee miti osoo hin ta'ini. Akkamii mana keessee miti akkamii mana keessee dhuftee fuute. Kana bichaa ifanaa godhe. Hattuu akka seen maal beekaa? Hattuu balbala osoo bantu. Hattuudha. Kanatu asirraan utaalee seen. Mana amantuu? Alamne. Biroo malamne. Anus seenaa isheetiin jedha. Maal seentama? Koo gad dhaabbadhu dubbadhu. Kootu sin jedhaa dhaabbadhu. Haasa'ii bakka as yaani simbiraa deemaa jiru. Duraa deemta. Bakka akkasii walii galtuu nafa fakkaata. Egaa amantuu meedhaan? Miti. Kanaaf indoo bareedaa dhugaa jirtu miti. Naa dhugnaa himee sirna. Mee buni ተረጋግኝ በእናትሽ ተረጋግኝ እስቲ ተረጋጊ እስኪ እኔ ላይ መጫወት አትችይም እኔ ባልሽ ወይም ምንሽም አይደለሁም ባልሽ ላይ ነው መጫወት የምትችይው ባሌ ነው ለመጫወት የምትችለው ያለውን ነገር እኔ ላይ ደግሞ መብት የለሽም መጫወት ጨውኩ አልጨውኩ አይመለከተኝም እሱም እኔ ስላንቺ አይመለከተኝም በይ እስቲ በረመዳን አንጣላ ረጋቤ እስቲ ሳኒ ሞ ኢንሶምቱ ሞት ኢንሶምቱ ሶመን አንቀብዱ ሃያን ሶመን አንበሌሲኒ ወን ጅሩ ሲርናን ሲሂማ ናይ Dhufee saambusicha naa kennee naanin ayyee ishii baqqaanuu namaas ta'a. Ofii isaati dhufee si kennee jechuudha. Saambusicha dhufee naa kennee barri ani taraa jiraa yoo akka dingataa dhufee hodhuun isaaniicha naan jedhee na ayyeedhee isaanii wanna ittiin qabadhu pookeetii waan hin qabanneef harkaa qabadhee tan deema. Saniin booda odomaa meeshaa dhiqaartu muumcayyoon dingata harkaa kufee cabee isaaniichi gaza akkuma jiru omaa godhuun danda'an ta'e fudhadhu naan jedhee ani isaaniicha deebisnaan hin jenne. Dhageef as carrisi. ከዛ ፍረዱና አንጀደ አየሽ በቃ ሳኑ ተሰበራ ትላንትና መጥቼ ነገርኩት ኦሽ ያከና ከነና ነዞር ሲቴና ቴና አንጀደ አኒ ደግሞ አመላከና ሂንቀፍ ከና ኦፊ ሪፔትን አተስ እንጀ ኢናቴና አንጀደ አው እርግጠኛ ነኝ ለማነሽ
አመንሽኝ አላመንሽኝ እሱ ያንቺ ጉዳይ ነው። እኔ እንድታምኚኝ ምንም ማድረግ አልችልም። ከዛ ሄጄ ከሱቅ ሳህኑን እንትን የተሰበራለኝ እና እንደዛ ልሻለው። ሳህኑ ድንገት ተሰበረ። ስባሪውን ሳመጣለት ሳህኑ ተሰበረ አልኩት። ሳህንቺን ጨቤ ጀዴኒ እሺ። ስለዚህ ሳህንቺ ከቡኒቲና እንጀዴ አናፍሲ የኮመ ቤት ወሎልቲ ቀብና ባይቶ ኮሲ አሬ ቱሬ ከዛና እንደውም በገ ጨቤ ጀዴ ሳህንቺ ሂጂ እኮ በቃ በገ ጨቤ ጀዴ ከዛ ከናቢ ካይዳ ሳኒ ከቡኒ ሌው ሶተኝ ጨጨብሳዩ ከየቴቲኒ ኦንቴት ከዛ በቃ እሱ ሲጨቃጨቀኝ ምናምን አንቺ ማነሽ እኔ ቆይ ተረጋጊ ከዛ ባልሽ ሲጮህብኝ ባልሽም ስርዓት የለውም መሰለኝ ሲጮህብኝ አየ በቃ ነገ ገዝቼ ላመጣለሁ። ቆይ ተረጋጊ ስለ ባሌ ለማውራት ስርዓት ይኑር። ተረጋጊና ማለት ነው አንቺ ምን በፊት ስልስሩ ጡልጡል አስባለሽ ናረጋለሽ ማች እሱ ጋር መጣው ማዮም ይሰምብረ ዱፌ ድንገት መንገድ ላይ ያለፍኩ አገኘሽ ከዛ ፈካታ ማክስ ወና በርባሪ ሲተፈካቱ አንከሰኒ ነንጋሹ ከሰኒ ሲንጋሹ ነንጋሹ ስርናን ቀጥቴ ሜሻክ ያምና ዴብስተም ዮ በርባዱ ሲጀመር በጣም ውድ ሳህን ነው። በጣም ለቴ ፌቴት ይላል ተመልከቺ ያንቺን እጥፍ ሳህን ይበልጣል። እጥፍ ማለት ነው። እጥፍ አንቺ ከገዛሹ ብር እጥፍ ነው። ብራንዱ ነው ማለት ነው። ይሄኛው ዝም ብሎ ሎካል አይደለም። ብራ እስቲ ይሆነላት እስኪ ትጠቀምበት ብዬ ነው የገዛውልሽ። እስቲ ብር የሚውጣ ኖርማል እቃ እስቲ ኳሊቲ እቃ ነው። እኔ በኋላ ተገላገልኩሽ። እንደውም እስኪ ስበሪው እንደውም አልፈልግም። ምን አገባኝ ሲጀመር እኔ የተጠቀምሽበት እንዴት ስለነበር እስኪ ኳሊቲ መሆኑን ራሱ ተመልከቺ። እስኪ እስቲ ምን ነው የተፋቀው? ይሄ ሲጀመር ሲመጣ ነው እዛችሁ ወርቆ ነው መሬት ላይ ወርቆ ነው ሳመጣ ዘይት የታጠበ ነው መሬት ላይ ወርቆ ነው። ቤት ውስጥ ተጠቀም የነበረውን እቃ አምጣሽ እኔ ሲጀመር የምጠቀመውን እቃ ለሰው አልሰጥም። ገባሽ? የማትፈልጊ ከሆነ ታዩ እኔ አይመለከተኝም። አንቺ አልሰጠሽኝም ሲጀመር ያንቺ መሆኑን ራሱ እርግጠኛ አይደለሁም። እንደውም ከሌላ ሰው ሳይመጣ አይቀርም። አንቺ ነብራት ራና ፊዱ ነው ልጅ ነብራት ራና ፊዱ ነው ልጅ ከነቲ ፈካቱ ይዛ ያስመሳይ ለዛ ነው ከነቲ ፈካቱ ይቂቹ ኦሶ ካቡኔቴ ይጨጭ አኒም ቤን ነበር ካቡኔቲ ናን እንጀ ነበር ዱራ ከናፍ ሲቶለ ጨጨ ከና ዳፉረዱ ናን ጀዴ ከና ደስንገዴ ዲል ከናፊ ሳኒ ከና ደደ ዱፌ ዮሲ ከና አመጥታ ሳምቡሳ ወጂ ፍረዱ ናን ጀዴና አንደሞ ሳኒ ቻምበር ባኔ አንተ ኤፍዴ ቢሶዳ ከሳንታኔ እኑና ማከሚቲ ከፊዴ ሳምቡሳ ና ከኑፍ አይ እኮ ከና ሲንጀራር ጃለቴ ጀናኒ ሜሻ ና ከና ሜሻ ሰኑቱ እኔ እኑ ጃለ ከናፊካ እኑ ጃለ ደነቴ ታካ ሜሻ ከና ደብሱ ነዱ ሜሻ ከሲቲ ሜሲ ቢቴታን ዱፌ yo kan maadu kana laal kan fudhatu ta'e fudhadhu kan fudhanne ta'e natti dhiyyin bakka kanarra kanarra si wajji qoosaan barbaadu ani jaarsa kee jala hin deedeemne ofii sa'aatii na bira dhufe malee ani jala hin deemne የተደወለበትን ሰዓት ላሳይሽ የተደወለበትን ሰዓት ምን የተደወለበትን ሰዓት የምታሳይ ደውሎልኝ ማለት እሱ ነው የደወለልሽ ዱር አከተሳከረ ወል አርግኔቲ ማሊ ቆይ ከጂሚ ካንከ ባሊ ከጂሚ ካንከ ገስ ሲገጂ ባንጂሩ በርሳ ዱር አከተሳከረ ወል አርግኔ ማሊ ወንጀኔ ሰኒ ቦደና ጉያ ሳኒ ና ከኑቲ ከና ደወል ትላንትና ሳኑን ሲቀበለኝ ነው የደወለ ጉያ ሳኒ ፊዲና እንጀዱና ደወለ አቲያማኑ ባባኑ ዳቡን ከረኮ ከተን ነጋቹ ከሰኒ ኡፍቴ ዱቢ ወልት ይላቂን ላቀምቱ ሲገለ ለላቀሚ ማይና ቦሪ ጉሪ ተቆሰለቹ ሴትዮ ስርናና ዱቢስ ተቆታኔ ተቆተው ባነ እኔ አፋራ መዳናቲ ኦዶነዩ ንጡጥ ያከለ ሲጥቁ ጀዲ ስለዚህ አትሶመን አንቀብዶን ሶመን ከናር ካጨፍ አቀነ ሶቂን ነሚት ይወራ ወይኔ ቡኒ አንቺ እንደዚህ ንቅኛለሽ ማነሽ አንቺ ማነሽ አግኛለሽ በደንብ ታግኛለሽ አጥራሽ ታግኛለሽ እንዴት የት ነው ማቂሽ አማስ ነጨቀስ ሲጀምረን እንደና ማከቴሰኒ ባለቤኩን በርባዱ አቲሌ ጃርሲ ኬቲሌ ቶ ሴትዮ እጅሽን ዘጋግና አርከኬቲን የነጡቂን አት በጣጣ ነዳጌታሚ አርክ አሁን ዳረት ኦፊን ኩጉቴ ዳር እንደበሪ አሱ ደበርቲር ዳሪ እንደበሪና መነኪየ ዱፍቴ ሜሻኪ ኩቴ አቦ መነኪያ ትበከው መነ ኮልባው ቀቡይ መነኪያ ትበይ ምን አከሚሲ ቀበሬ መጣ አትቀብዱ ኮክ ጉልባታይና አላየሽማ ልጥራሽ እንደ ቤቴ ልጥራሽ ልጥራሽልሻለሁ ነገሩ እኔ የምትኖሪው ልጥራሽ እንደ ሲያያሙ እኔ የምትኖሪው
ይሄኔ መስሎኝ ነው። ምንድነው ምናልባት 3 ቆርቆሮ ከላይ መተሽ ከስር ሸራ ምናምን ጠቅልለሽ ምትሮሪ ነው ይመስለኝ ነገር። በቃ አንቺ ሴትዮ ትንሽ ነው የምታስቢው። ጢቆ ያዳሚ ጢቆ ይለይ አሁንና ገነጌቱ ያድ ሰሙንት ያገነጌቱ እና ነዱቢስ ገባሽ? ስማነ ዱቢስ ሲንጀራ ስማነ ዱቢስ ካለበለዚያ ይልሽ ሰላምሽን ነው ማሳጣት። ገባሽ? ስማነ ዱቢስ እሰባብርሻለሁ። ገባሽ? ከኔ ጋር እንደዚህ አይነት ቀጥ አቲና መባለጌ እሺ እንዱ በተመዱ ጋር ሲ ሂሜራ ባ ሴትዮ ያለውን እውነት ተናገሪ። ገባሽ? ኦኬ ያለውን እውነት ተናገሪ። ገባሽ? ተናገሪ። ነደጌተሞ ነደጌታ ተናገሪ። አቲና መባለጌ ሲጀመር ተናገሪ። ኮረምሽ አንተ ቀራሽ ደግሞ ቡኒ ጤነኛ ነሽ? ተናገሪ። ነገዲስ ተናገሪ። ቡኒ ነገዲስ አለቅሽም። ሳትናገር አለቅሽም። ቡኒ ነገዲስ ልቀቂኝ። ቡኒ ነገዲስ ሰማሽ? ቡኒ ነገ ተናገሪ። ተናገሪ። ሆማን ሲቲ ሙንጁ ተናገሪ። ሆምቱ እንጁ ሳኒ ኬኪኖ ሲፊዴ ሳኒክ የከናሚቲ ከጅሮኪች ረኮጌት ነንገልቹ ዋይ ሳኒ ኬ ነንገሹ ተናገሪ። ነንገሹ ተናገሪ። ዱጋድ ነንገሹ ሲንጀራ ዱጋድ በድ ሲንጀራ አራበ ቡኒ ሰማሽ? እኔ ማንን ልቆኛ አቅም ግን በጣም ናቅሽኝ። ገባሽ? በጣም ናቅሽኝ። ምነው ናቅሽኝ? በጣም ጉልበቲ ኬቲን ተባለ በጣም ናቅሽኝ። በጣም ናቅሽኝ። ዞር በይ። አመሳኒ ሲፊያሽ ዞር በይ። ወላቱ ማቅ ትፈልጊያለሽ? ዱጋ በርባዳ ጃርሳ ኬቱ ፊዴነት ኬኒ ሳኒ ዮቤኩ በርባዳ ኢሶጂ ቃ መቃይሳን በለሲ ዞር በይ። መቃይሳን በለሲ መቃይሳን በለሲ ኢሶጂ ቃቁ መቃይሳን በለሲ ሴትዮ መቃይሳን በለሲ አትሌ ጃርሲ ኬሌ ባለጌ ናችሁ። ዝም በይ። ዝም በይ። ነዲሲ ሲንጀራ በር ዝም በይ። ነዲሲ ዝም በይ። ሰማያለሽ? ክብር አይሆንልሽም። ክብር አይሆንልሽም። በጣም ዝም አልኩሽ፣ አከበርኩሽ። ገባሽ? በደንብ እስቲ ስታይ ምን መሰልኩሽ? እኔ አቅተሽ ዋኒ ሲዳዳበ ዝም ሲጀደ አታውሪ። ረመዳን ይንጫ በጀዴት አታውሪ። ይንጫ በጀዴት ረመዳን መቼኝ እንደፈለግሽ ግን እቃዬን መልሽኝ። ሲደለገ ጉያ ረመዳን ይኩን በ በክብር መልሽኝ። ጠብቂኝ፣ 6 ቀን ነው የቀረው። ጠብቂኝ። ተናገሪ። ቡኒ ምን ፈለግሽ? ምን ፈለግሽ? አኒ ወነ ሲሂሙ ተከለ ሂንቀው ዱጋድ በጥስ እንጀራ ወንቲ ዱጋ ሲቲሙቀው ባልሽ ነው። በቃ ይደወልልኝ። ባልሽ ነው። ጃርተኬት የባሌን ስም አታጥፊ። የባሌን ስም አታጥፊ። የባሌን ስም አታጥፊ። ገባሽ? ውሸታማች ካዲ ኢሲላችሁ ጥቁ ያደን ኢሲላችሁ ጥቅሹ ያደን ሁለታችሁም ደደቦች ናችሁ። ዝም በይ። ዝም በይ። ዝም በይ። ገና አንቺ ዞር በልልኝ። ዞር በይ እንጂ ዞር በይ። ነይ አሳይሻለሁ። ነይ አንቺ ልጅ ዞር በልልኝ አልኩህ እኮ። ዞር በል። ዞሼ ዞር በል። ዞር በል። አይመለከትህም። ገና አንተንም ስራ አላለሁ። ዝም በል። ዞር በል አቦይ